the battle to them. Siemano gracze Rise of Kingdoms, słuchajcie, dzisiaj pogadam sobie o moim KVK, jak sytuacja wygląda. Jak widzicie, trochę mi tych surowców troszeczkę zeszło, tam PAS 7 się otworzył, trochę się powalczyło, trochę tego wojska się zbiło więcej. No bo ja tam nie chcę jakoś drastycznie schodzić siły, ale chciałbym tam po ten z milion, 1,5 miliona, jakby tak powiedzieć, tego wojska zejść. Na tą chwilę mamy... Poległe, no 929 tysięcy. No na tym pracuję tak pomalutku. Trochę tutaj, jak widzicie, walczymy na dwie strony. Walczymy tutaj na ogień, czyli tak mieliśmy przewidziane. No i walczymy też na tutaj. I walczymy też tutaj na wiatr. Wiatr przez cały czas nas tutaj, nie będę ukrywał, ciśnie, chociaż nie buduję kolejnej flagi, żeby nam tutaj jakby tak tą część spalić, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj stricte, jak widzimy, no to ziemia też napiera troszeczkę ten wiatr. Oni tutaj mają dużo większe walki, więc tutaj jest zabawa. Znowu tutaj z tej strony też wiemy, że ziemia ciśnie ogień. Więc no nieraz jest tak, że wiecie, no to jest tak granie w kółko, że my nieraz mamy walki, jakby tak powiedzieć, takie, gdzie przeważamy, prawda? Tutaj z ogniem i ogień głównie się defuje, bo tak to wygląda w postaci ognia. Ogień głównie się defuje, ponieważ większość sił rzucili tutaj na ziemię, ponieważ pewnie chcieli tutaj jakby takich powiedzieć bardziej ścisnąć pod względem siły i surowców i przyspieszeń przed Kingslandami. A jak widzicie, no walczymy tutaj na dwie strony. Oni, te ziemia, tak samo, zresztą każdy gra walczy na dwie strony. No do tego KVK, bo jakby tak powiedzieć, no tak się ułożyło. Faktem, że miał być tak od początku, teraz wiecie, że od jakiegoś czasu jest troszeczkę, właśnie ta konfiguracja jest. Z wodą, czy jeżeli chodzi o wiatr, no to wiatr ma bardzo mocne kąta i nieraz jest tak, że przeważamy, kiedy mamy ilość graczy, ale kiedy oni, wiadomo, się zmobilizują i przyjdą, powiedzmy, w 2 KD, które mają tutaj 1.281 i 1.525 i zaczną cisnąć, no to technologia KVK da się bardzo odczuć. No i lepszy też marsz oczywiście. Znowu tutaj ziemia, jak widzicie, ma dużo walk z właśnie 1.525 i 1.2.8. W tym momencie się skupili na tej stronie. My troszeczkę tutaj działamy na tej stronie. Jak wam mówiłem wcześniej, my mamy już teraz też dostępne już te nowe fale. Jest artefakt, nie wybrałem co jeszcze, czy coś potestować. Powiem szczerze, że ten artefakt mi jest tak szczerze do niczego niepotrzebny. Niby tam do przetestowania jakiś marsz, myślałem, żeby połączyć łucznika na przykład z Arturem, czyli z Lianga z Arturem, albo Hermana z Arturem, bo też słyszałem, że robi niezłe raporty. Ale powiem szczerze, że jakoś nie mam do tego takiego... Walczymy, byleby powalczyć. Kingslandy też bardziej patrzę na to, żeby porobić sobie swoje statystyki i jakby tak do tego dążę. Tym bardziej, że no mam w planach migrację, więc no po prostu walczę tak, żeby było miło. No i też nie chcę się jakoś ze speed-upu wyplewiać. Tym bardziej teraz też nie ma żadnego buffa, żeby leczyć. Tu mi się akurat no, leczy jeszcze ekipa z dzisiejszego poranka, więc no ja tam pomalutku sobie to wszystko pcham. Nie chcę nie wiadomo jak tutaj świrować. Wczoraj nawet, kiedy walczyliśmy z ogniem, to królowa 1525 dostała nowy tytuł The Farm Killer. Stwierdziła, że się przejdzie Dehuni z 1525, że się przejdzie do nas do KVK, znaczy do naszej strefy, przepraszam, i będzie zbijała farmerów. Nie wiem, każdy szuka DKP jak chce, no ale nabijaj na tych jedynkach, chyba słabo to wygląda, no ale ona akurat tak stwierdziła, że tak zrobi sobie, więc można i tak nie. Samo KVK Tide of War, tak jak wam mówiłem też wcześniej, jest bardzo fajnym KVK, lecz ten artefakt właśnie, gdyby on był od początku, miałby to sens. Kiedy to jest tak zmieniane, wiecie, zmieniamy wtedy marsze, tam kanion mamy, ten gear i tam na kanionie to inaczej wygląda. Wiadomo, że po nowej aktualizacji będzie jeszcze inaczej, ponoć na plus. Więc ja tak stwierdziłem, kurde, no nie, to tak nie może być, nie? Stwierdziłem, że to nie ma sensu. O, tutaj widzę, że to ktoś się z ognia bardziej uaktywnia. F61, królestwo, które stwierdziło, że nas zdradza, nie? Stwierdzili, że okej, my zrobimy tutaj akcję, będziemy walczyć z wiatrem, będziemy walczyć jako z wiatrem, jako w koalicji.
No i tak nam pisali jedni z graczy z ognia, z innych królestw, które walczą akurat z ziemią u góry, napisali, że E61 będzie walczyć z nami w ogniu, ponieważ oni to tak zdecydowali jako liderzy. To nie była decyzja chłopaków z tych królestw z ognia, które przedtem dowodziły. Po prostu królestwo 2 chyba. Jak oni mają 2261, tak sobie postanowiło i no wiemy, że są, że samo to królestwo, nie cały ogień lubi zdradzać, więc mamy odpowiedź też na to, jak lubi zdradzać wiatr, więc moim zdaniem 2 królestwa się ze sobą bardzo dobrze dobrały. Więc jeżeli uda się ich wypchać z tej strefy, z Kingslandów i wygrać po prostu to KVK, to jeżeli chodzi o mnie, dla mnie będzie bardzo duża satysfakcja, bo pokonać królestwa, które tak mieszają, tak kombinują, tak kłamią i tak dyplomatycznie próbują przebić wszystko na siebie, jest naprawdę rzadkość. Dawno nie spotkałem takiego KD, chociaż no zdarzały się, nie? Więc tyle mi się zdaje, że na ten odcinek. Wiecie mniej więcej, jak wygląda u mnie w KVK. Mam nadzieję, że taki krótki odcinek a propos Tide of War wam się tutaj jakby tak spodoba. Jeszcze jedno, jeżeli chodzi o samą technologię, tam gdzieś koło chyba 85 milionów gdzieś stoję, jeżeli wydaniu Kryształ TH, bo wiem, że nieraz mnie pytacie, jak tam stoję, na jakim jestem tym. Ja tam, wiecie, nie kupowałem już po pop-upach nic więcej, więc po prostu robię sobie zadania, robię sobie, tak widzicie, tutaj zostały mi, dzisiaj już nic, robię sobie zadania, robię sobie te kochary, chociaż kochary w tym momencie zostawiam przed Kingslandem, żeby je tam wyczyścić. No i robię przede wszystkim też staram się robić zadania ze szkoleń, ale tyle mi to leci. Powiem wam, że co chwila, jak robię coś, to mi te kochary tutaj lecą, nie? W sensie kochary, przepraszam, zwiększenie siły. I mogę te kochary. Normalnie, szczerze, jakbyśmy grali na KD, gdzie wiem, że potem zostaje, ja bym to robił przez cały czas, bo tak robiłem ostatnio. Ale wiem, jak jest sytuacja tutaj, nie chcę jakoś puszczać bardzo siłę, też kwestia paszportów i po prostu się tego chcę trzymać, nie chcę przesadzać, wiecie. Po prostu chcę się trzymać tego, jak tutaj mam, więc jeszcze raz tyle ode mnie. Trzymajcie się i no co, widzimy się w kolejnych filmikach. Na live również też, bo live będzie prawdopodobnie w weekend, też nawet chyba na pewno będzie w weekend, więc do zobaczyska. Elo.